Bee mós importante ba komunidade sira, tanba ne'e sosiedade sivíl husu governu da-sia presiza tau atensaun sériu. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Fórum Organizasaun Non-Governamentál Timor-Leste, FONGTIL, Valentim da Costa Pinto, ba STL iha Caicoli, Tersa ne'e. Nia dehan FONGTIL mós aseita iha kapitál Dili presiza tebes atu governu komesa halo ona pilotu ho sistema kanalizasaun ne'ebé mak promove kualidade. Bee hanesan direitu báziku ne'ebé ke tenke hetan ona. Halo sá maka uma-kain hotu-hotu iha territóriu Timor laran tomak bele asesu ba bee ida ne'ebé ke di'ak, distánsia ne'ebé ke besik, para evita la'o oras barak hodi bá halo furu bee. I governu halo esforsu barak, i depois de tinan rua ba kotuk, sira muda estatutu ba sai tiha BTL, ne'ebé ke komesa halo esforsu maka'as, tantu iha kapitál Dili, no mós iha munisípiu sira, halo sá mak bele mellora di'ak liután nia sistema sira. Nune'e mós Diretór HAK Feliciano da Costa dehan, governu mós presiza halo kooperasaun ho ajénsia sira ne'ebé mak servisu iha bee moos, nune'e bele asegura bee moos ba komunidade sira. Nia husu ba governu atu tau iha planu prioridade, nune'e bele rezolve problema bee moos, no komunidade sira hotu iha Timor laran tomak bele asesu bee. Emerenciana Pinto, STL News.